athi ke elowo ufundiswayo ilizwi abelane nalowo ufundisayo ngento zonke ezilungileyo. Into ezitheni? Ezilungileyo. Amen. That means ungayazi into right ne-wrong, but oko xa uthetha ngomfundisi wakho okanye uthetha ngomzane wakho uthetha ezitheni? Ezilungileyo. Amen. If ungumzane omandela uye wabakho umuntu othetha ngaye kakubi, wena uyalo nongena indawo futhi into yazi ubetha kakuhle ikeyboard, ukhangela indawo ilungileyo phaa kuye, because igama elihle elimnandi elikhutshwa ndim ngalo mzalwane lizobangela uba yena abe mhla ndithi xa ndiqhubeka ndithi okay usindisiwe, okay umhle, okay unamandla, kovele kwenzeke nto ndizithetha phaa kuye. But if ndithi urongo endisazaphinda alunge, kovele kube njalo. That is why ingo ithi ngalaa mzalwane nditheni into ezitheni? Ezilungileyo. Amen. I hope uyevakana ngalapho. So kufuneka izinto ezitheni? Ezilungileyo. Uthi sowucinga laa mntu umcingele okuhle, umcingele okulungileyo, so umthandazele, umthandazele for okuhle, umthandazele for okulungileyo. So une-wishes ngomntu okanye ngenkonzo yakho ube ne-wishes ezintle, i-wishes ezilungileyo. Amen. Ide into iBhayibhile nicikide into efumane niyayenza abebukhona bukaThixo enze uba nifumane into elungele nina nothini. Amen. Ngoba noba ungayathetha, noba ungacinga, noba ungabona, noba ungenza, uThixo uyayazi yonke and wazeka uvule umlomo. Amen. Kulapho khona ke ngokufuneka ucinge okulungileyo, uthethe okulungileyo, wenze okulungileyo. Iziqhamo zophuma nazo zitheni? Zilungile. Amen. Asinokwazi utyala imbewu yombona kanti silindele ithanga xa sekuhluma. Amen. Sityala imbewu yethanga ngoba silindele ithanga. Xa sityala imbewu yombona silindele ukuhluma ntoni? Umbona. Amen. So xa uthetha ngaye thetha okulungileyo, xa ucinga ngaye cinga okulungileyo. Xa uneminqwelo ungathi yeyi inkosi kakhubeka ayowa ayiseyiyo le. Amen. Makathi xa kwenzele okubi undirhala ukuwamkela ezikusindisa. Amen. Bendibhale ipost mosipha kuFacebook wami andabe beyisithi lapho bendithele ngemali kuFacebook. Amen. So wangena wathi ninjeke amphumela mzalwane, ninjeke ulahlekisa abantu ngezimali zifuneka ezicawa. Ndathi sigawumo osindisiwe, ngathi hayi ngisindiswanga, wehle emveni koko. Because yoko mna ufuneka ndiphele ngalaa msindo anawo, ufuneka ndize nento elungileyo esindisiwe na. Amen. Ndithende uba ndithi wehle umoya bekubi. Yena uze ngokubi uba ngabe fundisi batye imali ke yena mnaqi ingabe usindisiwe na, ndize nento elungileyo apha kuye. Uthende uba ndiwensile igama kaYesu wehle wathi hayi andisindiswanga. Amen. Ndaqomba nimphathele into elungileyo. Yabona ngoku if ever bakasindisiwe ebezoyazi uba imali ibaluleke kangakanani phi enkonzweni. Ebendidlavula nje kube engasindiswanga. That's why uYesu wathi baxole wayazi into abayenzayo. Amen. Ithi iBhayibhile kodwa bacinga okubi ngami, uThixo becinga okuhle ngami. Hallelujah. Uba thine ngosigamancane bakaThixo bacinga okuhle ngaba bantu. Amen. Yabazalwane ngahlala pha umuntu uba ndiyakuxeka kuze lapha umakazi. Ebuhlungweni bangayibalisi. Then kwathi kusemaXhoseni kwathi kusemakhaya ndazibona uba yeyi hayi mani angathi namkele kangakulo msi. Yabona okay yena nto ngabi namali ezodeleleka. Amen. Ndabona ndiyahlafuleka ehlobo lenzela ingekho right kakubi funa nto kakuhle kamnandi. Wazalana bancedile bangazi nawo futhi. Amen. Benza feel small apha bekhona abazalwane. Amen. So aba behlaza phi emakhaya. Yaphinde yaba ndime ovistela abona. Amen. Ndiyophinde ovakasa yabona ndiyowabonisa okutheni okulungileyo. Amen. Ngoba ayizuphela into yoba ndiyithethe into yoba hayi kuhle kumnandi kulungile but ndingayenzi. That is why ndithi cinga okulungileyo, uthethe okulungileyo, wenze okulungileyo.
That is why the Bible even noba uthi amthanda umzalwane suthi umthanda ngomlomo qha kodwa konke uzawuyenza ngaloo nto. Amen. Amen. Yithi ndingumama Mdingane, ndiyamthanda utata Mdingane. Amen. But ngoku sizawupele nyakuzayo ndiyamkhupha. Siyawatha front. Amen. Sizokhwela isikhephe phaya. Amen. Siyotya ukweza ndawo ziphucukileyo ziphaya ephezukolwandle. Amen. Ndimbonisa uthando lo mntu. Ndiyalenza ngoku. Amen. Andilithethi ngoku ndiyalenza. Amen. Kukwenza ke ngoku okulungileyo. Amen. Amen. Ithi babi kwakunemfazwe phaa. So aba becala bafike bathatha imigqomo bayisa kwelalali balwa nayo. Qho ebusuku bayithathe bayise kwelalali. Aba lalali bacinga okulungileyo bona. Bafele baklina abahlali. Amen. Amen. Kanti babe bengakuhle bengathanda imigqomo neyabo ke ngoku bayise same iminsi phaa. Amen. Amen. So xa ucinga ke ngoku okulungileyo ngomntu uba ngumzalwane onokuziphatha okunjani. Mna ndikunika iziyalo wena thatha ukuziphatha. Amen. Amen. Funa sisibeke verse 5 futhi. Verse 5. Kuba elowo uya kuthwala owakhe umthwalo. Amen. Amen. Funda uverse 5 ke ngoku ungandifumele gama ndilifunayo. English. Ndifunda uverse 1, 6 okanye 5. Imase sibefuna apha kwe-English verse 5. For every person will have to bear his own burden. His own burden. Ubabili apha Bible amplified. It means what his own Yes. responsibility. Who amplified classes? Who amplified? It means that his responsibility. Ikhona ukuthi responsibility. Yintoni iburden apha? Into esikhoza umthwalo. Enye isikhoza lixanduva. Into eyi-1 ongasithetha ngayo i-responsibility yi-burden. Umthwalo lixanduva. Mhlawumbe ndikho ebezawuthi lixanduva. Responsible. Yeah, lilo ke gama endifunayo. So, njengoba kuthetha nge-responsible, kuthetha ngomthwalo okanye ngexanduva. Amen. So, uyayazi uba utata Mdingana lixanduva lakhe ukunxibisa umama Mdingana. Amen. Amen. Usisimakhopeni lixanduva lakho ukunxibisa laa mntana secankwakhe. Amen. Yena laa mntana nxa uye esikolweni kwethi mama kuthiwa kufuna i-uniform, kufuna laa kuthiwa ntoni xa uqala isikolo i-stationary mama kuthiwa siyafunda. Iba wathi laa mntana phela ingxaki. Lixanduva kabani ke ngoku? Amen. Amen. So umama uresponsible ngontoni? Ngumntana. That is why ithi responsible in brackets. Irresponsibility kamama ngulo mntana. Umama uresponsible ngantoni? Ngomntana. Amen. Amen. Then ke ngoku uYesu uye wathatha imithwalo eyeyethu. Wathatha uxanduva ololo lwethu waba responsible ngobomi bethu. Amen. Wathi wathwala umnqamlezo wobetheleka. Amen. Amen. Because befuna uba abe ne-responsibility ngathi. Amen. Amen. Befuna uba nexanduva azolenza ngathi uYesu. Amen. Amen. So njengoba uYesu athatheke ngoku lo mthwalo woba kude kusinzwe thina abethele yena engenatyala, nathi ke ngosinaye eyethu imithwalo. Haleluya. Amen. Ezobe sithi laa mntana lixanduva kanini. Ezobe sithi utata Mdingane lixanduva kamama Mdingane. Once anganele utata Mdingane siyazi uba ngubani thina. Asiyibuzi noyibuzo sesiyazi. Wathi gqi ikholi kalungisanga sesiyazi umama Mdingane osethanda. Athi gqi utata phaa yho akashobela kuthi sesiyazi uba ngubani. Amen. Amen. Ngoba lixanduva la irresponsible. So abekho ngokudibana uPetrose nabafundi bonke kuthi gqi uYesu ababize bona lo mthanda athi gamgambise kaPetrose gawusho uyandithanda athi omnye okay ivuma ngomlomo ndiyathanda uthetha indaba zalana. Aphinde ambuze uyandithanda nyanyani na athi omnye aphinde ambuze kwesithathu uthi yefona igawusho nyanyani uyandithanda na. Simon kayona umbiza lesiduko sakhe umbiza ngefanyana umbiza ngoyise. Amen.
umphande into yoba xa eselalini yakhe kukhona izinto zeziduko ingabe uzomthanda na uyesu naleso athi simoni kayona kodwa aqale besemnikile igama lethi ngupetros wayishiyela kwayona ngoba ungumzalwane ngoku umbuyisele nguthi simoni kayona umbiza ngoyisemkhulu yamiza uthuthi izinyanya zakhe ogqibabuzi uyandithanda na ufuna uthele ke isingqondo kapetros uba uzokwazi ukuziphatha na xa uthe wakopeni sota wena behlanti ulungisela loo nto kanti simoni kayona uyandithanda na ngoba abamthandayo uyesu bama kuyesu qha bami ngomnye umuntu amen kana wathi kwenye ndivonye umntana wasekhaya intombazana ongikhazini ukuthi ube awesangoma ngombe sesisangalo lo mntana aphinde isangoma bathe waste usinze iminyaka mingawo sogqiba sibone ngawo sawuligqirha amen kubuhlungu laa nto akukho mali eninzi oyisebenzisa enkonzweni dani ingawoyisenza xa sangoma emva kokuthi uvuma amen uxanduva elikusakufeni elo but uxanduva lakayesu kristu kukuthanda nathi so athi if uyandithanda nakela le ndawo sikhonzela kuyo if uyandithanda nakela lo mzalwane ulapha enkonzweni if uyandithanda kakukhulise nabo bancinci abantu bafundisa if uyandithanda khulisa amatakane am yondla izimvu zam ngoba uthiye uyandithanda amen suthi ke ngoku uphele phaka nayo ubundithanda bayibekhona benza khulisa matakane am umnika uxanduva ayisabenziko ndifuna nje igama eli-1 responsibility xanduva amen so namhlanje ndifuna uthile njengaloo nto le uba masithethe uxanduva singalibaleki amen masizame ukunakekela sithathe uxanduva ukhona imama othiwa ngudocas ebhayibhileni kuthi ixanduva lakhe awezikhethele lona yena ngokwakhe wethunga izambatho zangaphantsi wathi sekebhubhile kwabonakala kuba abantu badlakazela enkonzweni because akekho laa mntu bebene uxanduva lokubathungela ibandla labo mokhe kuyasotana leyo mkhala nxa lifika tyhu lo mntu wasweka kudala kangamngcwalo kanga nefemeli isidumbu sakhe sesinempethu phaya senuka ibandla laba lilo elithatha ixanduva lafunda kuyesu uba ebenze kanjani na ngoba zonke ziyala ziphuma kuyesu waguqa upetros bamthandazela wavuka aphinde waphila amen bayithatha ezixanduva labo into yoba lo mzalwane makaphinde aphile amen so xa ufika umzalwane apha enkonzweni engenalo ulixanduva leliso lamzalwane amen xa ukhona into efana siyenzile ndiba ndisiyenzile that means lixanduva lethu haleluya ukuncedisana lixanduva lethu amen ithi ibhayibhile mos uyesu wathi sehamba phaa emane ebethwa emane ethifelwa apha endleleni kwavele kwabanjwa onye umfo uthiwa ngusimoni wasekirene wanikezwa uxanduva lolu kayesu amen that means imisebenzi ebefambe yenziwa nguyesu fambe yenziwe sithi ngoku amen wavele waphathisa umnqamlezi uyesu lo ngoba naye kufuneka abe nexanduva angabikho nje phaa kulendlela ibhike egogotha amen so basikhona nendlela ibhike ezulwini masingabikho nje nathi uba singayifunda yonke le vesi phaa funda uvesi 2 amagama abini qha vesi 2 thwalisanani ubunzima ithi thwalisanani yabona sinikeza ixanduva lapho ithi thwalisanani that means mawungabikho kumamafu yethu umsebenzi enkonzweni mawungabikho kulaa mzala yedwa into makudlala ikeyboard mayibethe nangokuwe futhi amen ukhona imama uvalapha enkonzweni kuthiwa mamkondini ifa umatoza le keyboard ubetha sesibona ngayo uba abantu bafahlale kanjani uyithatha eziba kwayena ulapha xanduva lakhe uba makafake nabawuphi kwii-beats ze-keyboard mamkondini amen so lixanduva leni sonke into yokuqhubekeka kwenkonzo into yokutshintsha kobomi babantu
uguquka kwempilo zabantu fanele sabe lo mzala ngenyanga ebekade soko ngenyanga bantu bokuthixo umncedi ilixanduva lethu laa nto le. Amen. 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 Yitho mntu ukuthandaza siyane kulixanduva lethu. Amen. Amen. Ngamanye amaxesha ndikhe ndingatsho ngoba hey bazalwane makesina sisezileni apha enkonzweni. Amen. Amen. Ndizifile like ingathi ngithatha uxanduva lam ndinika nina. Amen. Amen. Ndibe nditshophe endlini qha okanye kutsho usiyavuya athi hayi masizileni ngoku. Amen. Amen. Kodwa masibe ndithandwa bazalwane enzeka uba xa sizileni so sithwalisane nibondlini. Bandiqomba hayi man ungathi lixanduva liqonde naba kanilithathe ngokwam. Amen. Amen. So nantoni noqonda uba ngoku leni ifunisa uba mawuzile silinde uba kutshomo uba ngoku zila wena ungazila ukusuka ngo-9 kuyotsho ngo-10 andonge uthe mna ndiyazile le hour uzilile ke. Amen. Uba uthi mna nokwazi uzile i-hour ndizile 30 minutes uzilile ke. Amen. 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 If uthandaze umthandazo olasta i-hour uthandazile. If uthandaze umthandazo olasta 4 hours uthandazile. Amen. Amen. Lixanduva lakho into yokuthandaza. Amen. Amen. Bazalwane masathe nixanduva namhlanje. Haleluya. Amen. Once wena uthathe ixanduva ngomsebenzi kaThixo, uthathe ixanduva ngokunceda omnye umuntu. Mose iBhayibhile ndandilambile nandinika ukutya. Ndandinxaniwe nandiseza amanzi. Ndandize nandembathisa. Bathi abazalwane hayibo Yesu uthi uba senza nini njani iphingo lento. Athi kaloku ngoku wena mamuluka uyenze kumamavu laa nto wawuyenza kumndingu Yesu. Amen. Ayifike ezulwini ifike ibe njalo. Ubungayifunda phaa kuMateyu la iphepha lokugqibela. Yizwo phaa ithi ngoku wawucibonika ukutya umntu owayelambile. Wawunganiki lambi wawusowunika uYesu ngoku asezulwini. Yile ndizawuba xa ufika ezulwini kude wanceda ke ngakamini mamXhosana wawufaka laa mzala ngalamnyango wafika wamphakela ukutya. Amen. Amen. Laa nto wayenza kuYesu. Amen. Amen. Laa ndawo xa ungasuke uyifunde yonke phaa ibhale ntona imini yomgwebo isihloko sayo ngasibhale uba imini yomgwebo uthi uYesu phaa ndandisetrongweni baqonda abantu hama uYesu zange simbone esetrongweni ephila athi hayi kaloku ukho mntu wawukhomvisele wena esetrongweni yena laa nto wawuyenzela. Amen. Amen. So uYesu usinikeza uxanduva. Amen. Amen. Maselithatheni ixanduva. Ixanduva loba sifike apha sifike sithandazeni sifike sezinkonzo ixanduva lethu ke. Amen. Amen. And ayitshintshi loo nto. Ixanduva loba sifike siklini ixanduva fike sithandaze ixanduva loba awuzile pha endlini apha ixanduva loba every day fake ufunde ivesi nominye ebhayibhileni lixanduva lakho laa nto mayingatshintshi. Amen. Amen. Uyayazi uba izikolo lixanduva lazo ukhuthuza. Sekukhuthuza abantu abangakanje bendlele kungenqabi izikolo zicimba lixanduva lazo ukhuthuza. Amen. Amen. So ukuthandaza nokunceda abantu nokuba sihlambe izinto kube clean sihlambe even ezithu lixanduva lethu. Amen. Amen. Ndithi kuwe ukuba ijoli participam libuya labantu lixanduva lalelia. Amen. Amen. Ukuba amasoldathi abambe uYesu amhlabe phambili lixanduva lawo. Amen. Responsibility yabo. Amen. Amen. Ukuba bathathe umnqamlezo bawubeke emagxeni bawuthathe bawubeke kuSimoni bawubeke kuYesu lixanduva lawo exeshwe nguPilato. Amen. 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 So kulixanduva lethu nathi ukuthandaza. Kulixanduva lethu nathi ukunceda. Kulixanduva lethu ukwelula isandla. Kulixanduva lethu ukwenza lento sinokwazi ukuyenza. Amen. Amen. Xa sekushumayelwa uPawulos ithi nani nisebenze ngezizeni izandla. Amen. Amen. Yathi so uPawulos wayeyifuna imali ebantwini yabo ebazalwaneni. But kwayena uPawulos wayenebhizinesi esenza intente, ephethe intente, ebolekisa ngeintente esenza imali for yena. Amen. Yathi so uFoso abanye bafundisi bangaba befundisi but abafuni ukuya emsebenzini. Amen. Amen. Abanye bafundisi bangaba befundisi kodwa bayaya emsebenzini. Amen. Amen. Laa nto ilele phaa kuxanduva. Omnye umhlaba akanamntana, akanamama, akanatata, akanenzanga kakade, awaboni ixanduva azalenza abaqonda hayi ndisiyapho. Amen. Amen. Iyawuba ngabe wenqeba ngazalana athi hayi awunokwazi unika le R2. Izawuba njalo ke wena. Amen. Amen. Ibe lixanduva lakhe into yoba abe phambi kwakho athi wena khupha imali.
Amen. Amen. Ayithathe ixanduva lakhe. Amen. But uPawulos yena wayevela qoma icama nihayalisise ngendende apha. Iba kuba abantu bazoba nomsando banike intende banike imali. If aba bazoba nebhedini banike intende banike imali. Wayenza loo nto uPawulos. Udisho nje wayengenanto wayengenagadi wayengenanomfazi uPawulos kodwa waqoma laa nto yoba ndihlale nje kodwa ndinako uba ndingayophangela. Maningayenzi. Amen. Amen. Haleluya. Amen. So kulixanduva lethu ukunakekelana, kulixanduva lethu ukuthandazisana, kulixanduva lethu if ever unayo into oyithengisa like i-business onayo, kulixanduva lethu uba sikusapota thina, kulixanduva lakho ubusixelele ngebhizinesi yakho. Amen. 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 Cele funa kwenza wena xesha. Hallelujah. Amen. Amen. Mhlawumbe sicela uba ndizofundisa ndifuna ushuma ndifuna nokwenyuka. Amen. Amen. Mosi abanye abantu abeva xa kungcolwayo Amen. Amen. bathi ukuze beve kuthethwe Amen. thethwe nabo. Amen. Amen. So in iBhayibhile uYesu uPawulos wathi uYesu kambonayo sisitya eso uphatha indaba zami. Amen. Hamba kuPawulos eso sitya simzalo. Wafika wenza ina iprayer. Lana iprayer waqabela upstairs. Ubusuku bonke wafike wama pha azalwane ke umzalwane uziphatha kakuhle ehlondela ngalo Amen. azinakekele awuthi usindisiwe nje uphinde ufumane esimobonweni kwawena sibhaqe ngawo solinga kodwa ungarhoshe kodwa ngumzalwane. Amen. Enye kuthiwa yalapha kakuhle uzalwane ndithi inyani yalala yowa kula bridge ngiyothe ezantsi kulukudu yalisethuko seyifile. Amen. Amen. Kuthi abazalane bebemamele bengalali bona yabona xa sekusuku ndozele kwangu ndibhangele night. Amen. So bawuhlobo ubuthoka abazalane balali ngoba benopitso no bayivata ithina phaa ngoku. Qha kulaa nto yoba ke uPawulos wabomba ukuprofeta ukushumayela uthethela phezulu ukuthini abantu abeva apha ngcono ndithethe kakuhle nabacacisele waba yi-one nto efa ngulo wawayiphe welele nako kuyi-one nto lele apha endlini. Amen. Amen. So wow kulukudu othe ezantsi wathi uPawulos myekeni uyawupasula loku akuleleyo nokufa okakufumene phaa kowakulapha. Hawu waqhuba waphinde washumayela uPawulos. Verse 2 masithwalisaneni ubunzima. Amen. Washumayela uPawulos makawucikide wakho umsebenzi. Amen. Amen. That means umuntu ngawuya apha enkonzweni makayazi uba mayibe khona into ayenzayo. Amen. Amen. Ndawuvika ngenye imini ndiyokuba ucela mdinga umuntu ebeshumayela apha ndabe ndingekho ndiquma inhliziyo yam ndonwabanga ngawo. Amen. Amen. Because nakufuneka azibone enomsebenzi apha endlini. Amen. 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 Yile nto ube uyoziqaphela eminyakeni emininzi nangaphambili nangoku. Mna andithi kuba ndingakwazi ube kanti ngoku andizofuna uba uqabele apha. Amen. Andikwazi yenza loo nto leyo. Andingothi ntokujazi wena awufanelanga ndisibingelele. Amen. Amen. Andalungelo lothi wena awunovula umlomo wakho because ngoku wena usele utywala. Ukhona usibala abantu besela yahlala phaa xa sifunda saphikezwa mani hayi apha kodwa umntu wathiko usele utywala. Amen. Amen. Kube ngumntu kaThixo adalwe nguThixo naye ngathi mathini akangiphi. Kwathi xa sifunda saphikezwa wazofunda nathi. Ndaphinde ndinqoka naye. Ndithele ndilekane from company sabona into ndifuna umfaka phi eziteksini. Because funeka umnakekele umxabise umuntu ube lixanduva lakho. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. So uPawulos washumayela phaya wade kwasa yaphela neprayer idlalele phaya lenkundla. Amen. Wathi xa egqibile ukucacisa le ndaba ebeyifundisa eshumayela ngayo mosithi ofundisayo
That means wayefundisa uPaulus pha. Xa egqibile ukufundisa wehla wayezantsi wafika wayimpanga wevusa wathi abantwana ndini andisifuni isiphithiphithi. Zangafika ngegama kaYesu kufandini isuka kuye vukela wafileyo njengoLazaro wathi andisifuni isiphithiphithi. Amen. Yavuka le. Amen. Amen. So xa ufundisa ubavele umamelisisise ngoba uyafundisisiswa. Amen. Amen. Indlela yokuziphatha nika iziyalo. Amen. Amen. So le nto responsibility ixanduva yoba uzixakekise wena ngale nto funeka uyayenza. That is why ngoyithi ongowakhe umsebenzi. Uzixakekisa wena uzithathela ixanduva ngowakho lo umsebenzi. If ever unokwazi worship ungakwazi uthandaza. Amen. Uba unokwazi uthandaza ungakwazi uqabisana. Uba unokwazi uqabisana ungakwazi umbumbuzela ukuthi Amen. Iyaphuma ingoma pha. Hallelujah. Amen. If ever unokwazi ukwenza loo nto kuthiwa zii-hymns uhamise phaya, hayi ndiyakuxelela ungakwazi u-emsa apha. Uba unokwazi u-emsa singabona ngawo sokwazi usobayela. Amen. Amen. If ever ukwazi ushumayela singabona ngawo sokwazi u-intercede unqine ube ngumthandazi phaa ungavakali novakalo ungabonakali. If ever ukwazange singabona ngawo sokwazi uhlamba izitulo. If ever ukwazange singakwazi sibone ngawo sokwazi uthayela endlini enkomo. Ngoba wonke umuntu utheni kufanele abe nomsebenzi wakhe awenzayo phi emhlabeni. Njengoba senkonzweni nje, njengoba secole nje, njengoba sekuthi into nje sinexanduva. Amen. Hallelujah. Amen. And asikwazi ulibalekela ixanduva ngoba amagwala wangena ezulwini. Xa unoxelwa into uba makwenzeni enkonzweni wenu ubaleke. So ubaleka wabaleka lelo zulu ke ngoku. Ngoba iyawaveza umoya womugwala. Ofithi iBhayibhile ithi amagwala awangeni ezulwini. Ndiye ndizibuze nakaninzi ke mna bombo lo mzalo uyayazi iBhayibhile uyasela kodwa uyaseli kuphela. Yazi iBhayibhile ithi ngaphandle kwegedi leJerusalem amanxiwa. Ngalona ngaphandle. Ithi ngaphandle kwegedi leJerusalem ngamaxoki. Ngoba uyayiqhatha lo. Yabona ngikhupha ngaphandle ngokuqhatha. Axokisi. Amen. Amen. Ithi ngaphandle kweJerusalem zizinja. Yabo? Uthi Yesu. So xa uthi lezinja ndiqombe ndicela ngotoki lenja zimisile. Amen. Ngikho ucela abantu ngethela ngezinja. Ngoba uYesu wathi igame. Awunokwazi uthanda ukutya kwabantu unika izinja. Kodwa uthetha ngabantu uthetha nabantu futhi. Amen. Amen. That means kule ndlela okuziphatha bakhona abaziphatha ngokwezinja abantu babandle pha. Ngoba lo muntu lo uziphethe okwenja lo muntu lo. Amen. Amen. That is why ngothi yasinikwa iziyalo nendlela yokuziphatha. Amen. Amen. Singathi just ngoba zalwe nje ufose ngoyicharacter yethu okanye ihlobo lokuziphatha lifana njengehlabathi. Amen. Amen. Ukhona umfana osandofika pha kwemsebenzini usalofa uwestern pha ukuthi xa lithi andimva kahle kodwa ungumXhosa uyathetha nomva kanti uthetha isitsotsi andisazi. Amen. Uyayithetha le nto yakhe xa thetha yetendalo uthetha uthi yintoni yetendalo uthi yitiger. Ndiyithetha ndiyitiger. Senzo itendalo ngayibona akho kwanto engathi itiger mosiba itiger mosisilwanyana phaa kwitendalo kukhona irhino abangathi irhino njeqola ayibambele ithetha ngolomthi. Amen. Amen. So uthatha itiger ngoba ifana nenja itiger ifaka phi emalini yaqoba ukuziphatha kwalo mntu ubunjarha. Ndandicinge loo nto ngomso wabaletha emsebenzini ngale mini le mina izolo le bana nabikho apha akafiki lo emsebenzini ndizohambe engafiki. Amen. Danko yilale beyithethe. So indlela yokuziphatha ibalulekile. Amen. Kude phela sesiba ukuthinta abantu. Lose ngapha. Kude xa uthi ngawuthinta mina
athi abeli bapha akanokwazi uhamba lo babuza abeli ukuba ngoba kuthi ngafuna bathi hayi indlela yokubhala Amen. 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 abantu bathe i-afrikaans andiyazi afrikaans leyo uthini afrikaans ufake isilungu athi afrikaans ufake english kodwa bandiziphethe kakuhle Amen. amen Amen. so indlela yokuziphatha le ithetha ngayo bihlonga sithini indlela yokuziphatha amen Amen. sithwasele nobunzima bazalwane Amen. namcekeli phansi omnye umuntu Amen. uthini verse 7 in sizimagopheni uthini verse 7 Musani ukulahlekiswa. uThixo yena asingowokuhlekisa. amen Amen. Kuba So- into wayehlwayela yona umuntu. Wahlwayela yona umuntu. ngothini Into athe wahlwayela yona umuntu. Kuba into athe wayne ayivakali. kuba into athe wahlayela yona umntu wovuna Ovuna. kwayona Yenzelwa pha. amen Amen. ungaphesheya so if ke ngoku ubona lo mama eqondo uncuba kathike lo mama Amen. uzovela uvule ubuhle phaa kuye Amen. every day uzovela bemhle nxa utheni uthe umuhle uthe uncuba ukhona umzali benabiza usihloswane athalothi nibahle mani once ever sitsho noba usekule befuna ube nomgqwaliso noba usekule befuna ube mbe ebantwini ngenxaba yena etheni bahle mani uvele uthi xa nenzeni ibe bahle asuse laa nto ibizuba ngomgqwaliso kuyo kwenza uba mawubembi ngeyalizwa athe wathetha athi nibahle mani amen Amen. so iliqanduva layo because nawe ukuyiva yiso iwamusisayedwa masiye ebantwini bahle ebiza iqanduva lakhe elo Amen. halleluya Amen. akhande imzo umnumzane esise ngaphandle kwakhe amen Amen. so yiba nexanduva lakho naye nditsho kuwe liqanduva lakhe eliya Amen. amen Amen. halleluya Amen. ucela sime ngenyamba zakho thandazane funa ixanduva lokuthandaza ngoku ndifuna ixanduva lobunakekela imali onayo ndifuna ixanduva loba intsikele kunga iphonculi njengoba umthwalo waTimothy yena wami uyinakekela into